An gearán mór le croí óir agus a shúile ghada gréine. Thóg sé a cheann agus tharraing sé a chrann agus go bhfágfaí bhí sé scuabtha léithe. Céard is ciall leis sin? An tslua sí. An tslua sí. Ó, bhuel, mhothaigh mé go minic go bhfeicfí iad go mbíodh siad ina gcineál aingle, na hainglitheachaí orthu agus níl fhios agam an b'in í an fhírinne nó nach í ach bhí sé ráite go bhfeicfí iad ar mhodh ar bith agus mhothaigh mé fear amháin ag insint scéal faoi seanfhear a bhí ann. D'éirigh sé maidin deirbhuaidhe. Ní raibh in am an uair sin le fáil uaireadóir ar bith ar ndóigh. Ní raibh cineál am ar bith ann ach an ghrian agus an ghealach. Ach d'éirigh sé deirbhuaidhe. Agus cébí seort uisce breoch a bhí fágtha ag bean a' tí i mbuicéad in íochtar an chisteanóir thíos, rug sé ar an mbuicéad uisce bhreoch sin agus d'oscail sé an doras agus chaith sé amach ar an gcnoc é. Agus ar ard na bun a chaith sé amach an t-uisce ins an doras. D'éirigh an tslua meáin pháistí agus thoisigh siad ag gárthaíl. Tháinig sé ag imeacht iad mar bheadh crap míoltógaí an teach agus níl ann ach go ndearna sé aníos é go dtí an leabaidh san áit a raibh an bhean ina codladh agus d'inis sé an scéal di. Céard tá ort, a dúirt sí. Á, bhuel, a dúirt sé, tá rud cluinstí anocht agam nár mhothaigh mé riamh. Céard a mhothaigh tú, a dúirt sí. Chaith mé amach an t-uisce breoch a bhí fágtha thíos sa gcanna agat oíche, a dúirt sé, amach ar an gcnoc, agus d'éirigh slua meáin pháistí amach an doras. Á, muise, a dúirt sí, amadán. Nach ndéarfá, a dúirt sí, go bhfuil tú sách fada ar an tsaol anois, nach lá nár inis do sheanathair ná do sheanmháthair an obair seo dhuit fada ó shin nuair a bhí tú ag fás suas. Nach bhfuil fhios agat, a dúirt sí, nár cheart duit uisce breoch a chaitheamh amach. Sin iad na páistí ón spás go bhaisteadh atá ag imeacht anois ar feadh a bhfuascailt. Sin iad na hainglid agus siad ainglid na dtrí sciathán orthu. Cén sórt ainglí iad sin, a dúirt sé. Bhuel, sin iad na páistí, a dúirt sé, an fear ón spás go bhaisteadh. Agus cén sórt aingle, a dúirt sé, aingle an dá sciathán, sin iad na haingle cearta, a dúirt sí, a bhíonns baistí agus atá sa spás, a théanns thríd na lámha nach mbíonn aon pheacadh orthu agus a chuirtear go deas cliste ins an teampall, sin iad aingle an dá sciathán. Ach iad seo ón spás agus a théanns ins an gcró dorcha, tá trí sciathán orthu agus tá siad ag imeacht ag feitheamh ar fhuascailt i gcónaí i gcónaí. Agus ná dein sin, a dúirt sí arís, d'fhear chéile fhad is bheas tú ar urlár an tí seo. Mhothaigh mé an scéal sin go minic. Bhí bean ag Inis Clainne thoir i nGreannaí fad ó shin agus bhí sí go dona. Ní raibh an dochtúir ann an uair sin ach mura raibh glún, dtuigeann tú. Bhí bean ghlún istigh ann, ba í cailleach ar ndóigh a raibh cineál lámh aici ar an obair ach ní rabhthar ag déanamh aon mhaith. Ach bhí fear istigh ina shuí ar chloich an bhaic, ar ndóighe, agus bhí an bhean a bhí sa leabaidh le bás, ní raibh aon mhaith le déanamh uaidh, ach fuair sí bás. Agus timpeall 's mí ina dhiaidh, nó b'fhéidir sé seachtainí, an fear a bhí ina shuí ar chloich an bhaic, bhí sé i mBaile Uí Mhíocháin ag aonach beithíoch, bhí beithíoch le díol aige. Agus go díreach thuas i lár shráid an mhargaidh shiúil an fear seo chuige agus chraith sé lámh leis. Bhuel, ní aithním thú, a dúirt fear Ghreannaí, 's tá tú ag craitheadh láimhe liom. Bhuel, aithnímse thusa, a dúirt fear Bhaile Uí Mhíocháin. Bhí tú i do shuí sa gclúid thíos i nGreannaí an oíche a fuair an bhean bás. Mise an fear saolta a bhí leis na daoine uaisle na gcnoc an oíche sin. Agus tá mé i bhfás go raibh tú i mo thíolacadh anois, a dúirt fear Bhaile Uí Mhíocháin, caití trasna an chos na mná an oíche sin, bhí an bhean sin beo ó shin, a dúirt sé. Ach thug an tslua sí leofaí. Shin é anois an méid a mhothaím. Sin scéal fíor. Ba í an páiste Jimí Joe fad ó shin. Bhí sé imithe Joe agus théiríodh amach á iarraidh agus caitheadh lá agus oíche dhá iarraidh. Agus ins an am céanna bhí an páiste a bhí sa teach, páiste eile mar déarfá, b'fhacthas dófa, tháinig isteach, ba strainséir é, bhí sé cineál coirpí agus cointinneach agus ruda mar sin ach fuair siad an páiste a bhí abhus sa gceo agus tíocht abhaile dhóibh. Dúirt sé do pháiste a bhí contráilte go mbuailfeadh siad sa tine é. Bhí ciall aige, bhí sé in airde go bhlianta, an páiste sin, ní páiste a bhí ann ach dúirt siad go mbuailfeadh siad ar chúl na tine é. Chuir siad síos tine mhór agus nuair a bhí siad ag dul ag fáil greim air, d'imigh sé ina chat amach ar an doras, ní fhacthas riamh ó shin é. Sin é an chaoi a bhfaighidh mise anois é. Fadó ó shin, ar ndóiche, bheifeá 14 nó 15 de bhlianta an uair sin a ghabhadh bróg ort, bhíodh na daoine ag imeacht cosnochtaí, ní ghabhfá aon bhróg ort go mbeifeá in ann luach a shaothrú go maith. Ach bhí cineál, ba é an dlí a bhí ann an uair sin, bhí fataí bruite nó ar bhoilg an lae agus ba é béilí Deaidí ag dul a chodladh ó fataí. Agus chaithfí na cosa, na, an té a bhí ag imeacht cosnochtaí thíos óg, chaithfí na cosa a ní in uisce na bhfataí. Bhí sé go maith leis na cosa a ní. Ach an oíche seo, teach thiar i Lag, an áit a raibh na seantithe, bhí mé ansin cheana dhuit. Bhí teach ansin agus nuair a bhí na fataí ite acu, dúirt lánúin an tí, bhí triúr clainne acu, triúr deartháir agus an ceann ba sine, 7 mbliana a bhí sí. Dúirt sé, lánúin an tí, leis na deartháirí na cosa a ní. Ach nuair a fuair siad uisce na bhfataí, bhí uisce na bhfataí ar díom a ghraithe leis na cosa a ní. Tabhair leat an sáspan sin thíos, a dúirt an t-athair leis an ndeartháir seo ba sine anois, 7 mbliana a bhí sí, agus tabhair isteach sáspan uisce agus fuaraigh an t-uisce na bhfataí go ní siad na cosa. Fuair sí amach ag an lochán beag a bhí amach giota ón teach, ach níor phill sí riamh ó shin, an créatúr. Ach ar an bpaidir ó a bhí sí amuigh, d'éirínn ag cuartú amach agus ní raibh dadaidhe le fáil. D'éirínn muintir an bhaile amach ar a fuair an gleo amach go raibh sí imithe. Ach lá arna mhárach, shiúil siad na bogaigh i mBaile na Cilleadh agus fuair siad amach go barr ailt ag cuartú agus tá alt ansin a dtugann siad Gob Leabaidh Chuimín air. Agus fuair siad an tsean-uafairt déanta thiar ar bharr an ghoib, agus bhí lorg coise bó, fuair siad mar a bheadh dhá bhó ag troid, ach bhí siad ag faire síos fúthu, agus thíos ar an gcarraic, chonaic siad an corp thíos ar an gcarraic, agus d'ísigh siad síos agus thug siad aníos í, agus an créatúr ba í an deartháirín a bhí ann, agus bhí sí chomh dubh leis an mac, uilig go léir, ach cuireadh an créatúr agus sin an méid atá, bhíothar ag leagan amach gur tugtha as a bhí sí. Sin an méid a mhothaigh mise anois faoi go raibh í tiomáinte ar an gcaoi sin ag an tsluais í. Bhí fad ó shin bhí dílleachtaí beag thiar i tír thiar taobh thiar go Bhéal Lúise bhí sí istigh i Máchail Mhór. Agus ar ndóigh in áit a bhfuil dílleachtaí mar sin ar bheidh na dílleachtaí bocht fástaí suas, bíonn cineál sclábhaíocht bheag oibre le díol ag thar dhuine eile. Ach bhí na dílleachtaí bocht seo, bhítí saighte amach ar an lá le ba, fad ba, síos ar an dumhaigh, dumhaigh a dtugann siad dumhaigh eile air, ach bhítí síos ar an dumhaigh chuile lá fad na mbó. Ach an lá seo bhí sí thíos tharraing buachaill óg aici. Agus bhuel, bhí an cailín, b'fhéidir go raibh sí 14 bliana nó 15 bliana d'aois, ach bhí an buachaill óg ag caint léi giota maith ach d'imigh thar deireadh. Ach ba ghearr an chaoi ar a tháinig sí abhaile ins an oíche ag an máchail mhór, tá súil, bhí a mháthair agus a hathair uirthi, ba dílleachtaí a bhí inti. Déarfaidh an mháthair mhór léi, Cén seort gábhar atá ann inniu, a deir sí, tá tú gann cam bhí thú aici, a deir sí, ní thaitníonn tú liom, ní raibh mé i ngábh ar bith, a deir sí. Ma, bhuel, bhí rud eicínt ort. B'fhéidir gur mar chaoi siúl le rabhtáil a rinne tú, a dúirt an mháthair mhór léi. Ní hea, a deir sí. Lá arna mhárach. Cuireadh leis na ba arís í síos go dumhaigh eile ach nuair a bhí sí thíos ina suí an créatúr ag na ba, tháinig an buachaill óg aici arís agus bhí sé ag caint léi. Bhuel, a deir sé léithe, an gcíorfá mo chlaigeann dom, a dúirt sé. Cíorfaidh, a dúirt sí, ní raibh aon chiall aici, bhí raca ina phóca leis agus chíor sí a chlaigeann agus bhí sé ansin ag caint léithe scaitheamh agus d'imigh sé. Ach nuair a tháinig sí abhaile, bhuel, a dúirt an mháthair mhór léithe, Tá rud eicínt is bealach leat, a deir sí, ní thaitníonn tú liom chor ar bith, tá droch-charachtar ag teacht ort chor ar bith. Níl rud ar bith eile mar dúirt an gearrchaile, ní aithním dadaí, ní fheicim 's ní mhothaím rud ar bith, a deir sí. Bhuel, bíonn tú ag déanamh an-rabhtáil, a dúirt sí, ná déanamh an-súgradh thíos ar an dtuaith, ná mbíonn aon agat, ní bhíonn, a deir sí. Ach ba é cic an scéil é. Fuair sí síos an tríú lá leis na ba agus tháinig an buachaill óg aici arís agus shuigh sé lena taobh. Bhuel, a deir sé, breathnaigh mo chlaigeann, a deir sé, agus cuir mo ghruag á chéile agus seiteáil mo ghruag dhom, a deir sé, agus rinne sé an t-uair sin, ar ndóigh, bhí sí díchéillí an uair sin. Tháinig sí abhaile san oíche. Agus na ba léi. Bhuel, a deir an mháthair mhór léi, tá rud eicínt ort, a dúirt sí. Bhí an gearrchaile ag cailleadh agus ag éirí míshuaite agus í bán go maith faoina hoidhe. Bhuel, a deir sí, a ghranny, a deir sí, tá fear óg ag tíocht chugam le trí lá, a dúirt sí. Agus d'inis an bhean óg dhó a chaint ort. Feicfidh mé anois, a deir an mháthair mhór. Bhuel anois, a dúirt an mháthair mhór, gheobhas tú síos amáireach ar thiocfaidh sé chugat. Abair leis an bhfear, a dúirt sí, go bhfuil gamhain tinn ag do mháthair mhór insa teach agus gur té an leigheas atá uirthi lena choinneáil beo. Maith go leor, a dúirt sí. Bhí go maith is ní raibh go dona an ceathrú lá a fuair an cailín óg síos. Bhí sí ina gearrchailín óg, ar ndóigh, idir 15 bliana agus 16 bliana. Fuair sí síos leis na ba agus tháinig an fear óg aici agus shuigh sé ag a taobh. Ach sar dhúirt sé dadaí, dúirt an bhean óg leis go raibh gamhain óg ag an máthair mhór agus go raibh sé go dona, sleaiceáiltí go maith agus go raibh sé mórán an bás air. Bhuel anois, a deir an fear óg, Leis an ngamhain a choinneáil beo, abair le do mháthair mhór a ghabhfas tú abhaile anocht, abair léi móin bréan, cácannaí cearc, sciath na coise duibhe agus an teann úr a dhó agus a shuaitheadh fud a chéile agus a chreathadh ar an ngamhain agus go reofaidh sé. Maith go leor, a dúirt an bhean óg. Ach scaitheamh ina dhiaidh d'imigh an buachaill óg uaithi agus tháinig an bhean óg abhaile. Bhuel, a dúirt an mháthair mhór léi, an dtáinig an fear óg inniu chugat? Tháinig, a dúirt an cailín. Bhuel, a deir sí, ar dhúirt tú an chaint sin leis? Dúras, a dúirt an cailín óg. Bhuel, cén leigheas a thug sé dhuit ar an ngamhain, a dúirt. Bhuel, a dúirt sé leat, cácannaí cearc a dhéanamh suas móin bréan agus uisce caiseach, sciath na coise duibhe a mheascadh ann. Agus é sin a chreathadh ar an ngamhain. Maith go leor, a dúirt sí. Ní dhearna an chailleach ach bhí pota móin bhréin istigh aici le haghaidh tuarú bréidín, b'in an leigheas a bhí fadó ann le haghaidh bréidín. Ach rinne sí suas cácannaí cearca móin bhréan, an teann úr a dhó agus a mheascadh fud a chéile agus uisce caiseach agus chuir sí i mbuidéal dhó. Anois. Dúirt sí leis an mbuidí óig, Ar ghabhfas tú síos amáireach leis na ba, ar thiocfas an fear óg seo chugat, ar áit an bunadh soiche seo agat, creath braon de seabhair go bhfeicfidh tú céard a dhéanfas sé. Thug an bhean óg an buidéal 'na póca léi agus an béiléiste sin déantaí suas ann. Ach ar shuigh an buachaill óg ag a taobh mar i gcónaí, ní dhearna sí ach an buidéal a tharraingt amach as a póca agus a chreathadh ar an mbuachaill óg. D'éirigh sé ina bhall tine amháin agus d'imigh sé leis ar fud na farraige móire. Tháinig an bhean óg abhaile agus d'inis sí an scéal don mháthair mhór. Anois, a dúirt sí, tá do leigheas déanta, beidh tú in do chailín mhaith go fóill. Sin é mo scéal. Mhothaigh m'athair mór ag insean na déagoir is fada ó shin. Bhí fear i gCeart na gCloch, sé an t-ainm a bhí air Tomás Mór, agus ba fear cineál alaitheasach é, mar déarfá ní thabharfá isteach i ngraithí slua sí ná graithí Dhia ná Mhuire, bhí sé ag oibriú ar a bhealach féin. Ach an uair sin bhíthí ag siúl le graithí leathaigh glanadh na Rinne Ruaidh, ar ndóigh, ban a chaitheadh na créatúir oíche agus lá ag iarraidh a bheith tiomsú leas fataí agus rudaí. Ach an lá seo bhí páiste le bás i gCeart na gCloch. Ach má bhí féin, d'imigh Tomás Mór tráthnóna i leathmhall siar go cladach an phoirt ar thóir leathaigh. Agus thiomsaigh sé ar bhóith, bhí sé ag tiomsú leis siar i mbearnaí leathaigh go ndeachaigh sé go dtí an Staca Liath, go ndearna sé obair lae go leath le haon asal, asal a bhí an uair sin ag imeacht ag chuile fhear. Ach nuair a bhí sin déanta aige, dúirt sé go siúlfadh sé leis soir go dtéid sé go dtí Tóin an Choileáin Bhuí go bhfeicfeadh sé bhfaighidh sé píosa adhmaid in airde bhí isteach ar an tráigh. Ach ní bhfuair, sílim, ach ag dul i ndeireadh Phóilín an Ghairtéil dó, Mhothaigh sé an páiste ag caoineadh agus sheas sé agus chuir sé cluas air féin agus mhothaigh sé na mná ag caint, Tar liomsa, a d'abraíodh bean acu. Ní thabharfaidh, d'abraíodh bean eile acu, ach tabhair thusa é. Ní hea, arsa Tomás, labhair sé, ach tugaigí dhomhsa é, a dúirt sé. Á, bhuel, an uair sin, mhothaigh sé an an-chlamhsach áirid a dhíobháil, ach gur thuig sé focal amháin. Dúirt bean acu leis an mnaoi eile, Rug bean ar an bpáiste seo ar lorg anois ag caise cur i m'fhéar, a dúirt sí, agus ní thig linn dadaí a dhéanamh, caithfidh muid a thabhairt go bhfear an lobhair. Ach thug siad an páiste go Tomás. Thug Tomás an páiste leis idir a dhá láimh agus níor stop go dtáinig go Ceárta na gCloch go dtí an teach a raibh an páiste tinn ann agus ins an am céanna bhí an páiste os cionn cláir agus é nite acu. Brón mór ar mhuintir an tí agus an chainteoir. Ach shiúil Tomás isteach agus an páiste leis idir a dhá láimh agus bhí an páiste beo beathmhach ag gáirí agus ag iarraidh a bheith ag caint ar ndóigh ní raibh an páiste ach bliain. Ach ar áit na bun ar shiúil Tomás isteach, d'éirigh an páiste a bhí ar an gclár amach agus d'imigh sé ina cheo agus ní fhaca éinne ag imeacht é. Bhuel, bhí go maith ansin. Leag Tomás an páiste thuas insa gcluais acu. Anois, a dúirt Tomás, tá bhur bpáiste beo slán arís, a dúirt sé. Maith go leor, a dúirt siad, ach fuair siad ag an tsagart. Agus bhí sagart thall ina theach a dtugadh siad an sagart dubh air, ach tháinig an sagart dubh anall agus fuair sé léitheoireacht os cionn an pháiste a thug Tomás beo leis. Anois, a dúirt an sagart, sea bhí an páiste ceart. Ní raibh fágtha aige, a dúirt sé, ach píosa de chrompán giúsaí, a dúirt sé. Agus fhad agus bheidh sibh beo, a dúirt sé, Coinnígí uisce caise craite ar a gcuid páistí, agus a dúirt an sagart, ara chuirfidh sibh naíonán a chodladh insa gcliabhán, cuirigí sméarthóir siar faoin bpiliúr agus ní féidir le dadaí dhul 'na ghaobhar. Ach as sin amach táthar ag cur sméarthóidí é féin agus i gcónaí, feicim féin an obair i gcónaí, ara leagfar leanbh beag isteach insa gcliabhán, cuirfear sméarthóir siar faoin bpiliúr. agus leagfar brat eile os a chionn a dtugann siad an brat Bríde air. Sin brat a chuirtear amach choill Bríde agus deir siad go bhfuil leigheas ann agus as sin amach ní fheicim éinne ag imeacht go fánach ná go dona. Ní hé an bhó amháin í tig abhus ach tig an bhó seas ar bhó bhig. Ag m'athair a bhí an bhó sin fad ó shoin ara bhí sé ag fás suas 'na bhuachaill óg, é féin agus a bheirt driotháireachaí. Sé áit a raibh siad i gcónaí áit a dtugann siad an Lag uirthi, ar an Lag. Ach bhí naonúr de mhac acu ar ndóigh, bhí ba saor an uair sin ní bhfaighfeá iomarca orthu, cé bith é Mí an Aibreáin go díreach rug an bhó seo. Ba bhó bhreac a bhí inti, an bhó ghorm a thugadh iad uirthi. Ach bhí sí le roth gamhna ach rug sí ar bhó ar bith mar dúirt an fear liom mí an Aibreáin. Agus go díreach 3 lá a bhí sí beirthe, b'éigean dófa ligean amach, bhí siad gearr in eagar agus scaoileadh amach í leis na ba eile agus sin áit a mbíodh siad i gcónaí ag cur féarach ar ndóighe amach ar chúl Scraith na bhFeadán. Ach an lá seo, ba é an tríú lá a bhí an bhó beirthe, ní raibh sí i bhfad beirthe ach na trí lá. Bhí sí amuigh agus tháinig folc sneachta agus fuair sí fuacht agus cailleadh amuigh ar áit na bonnaí ar chúl Scraith na bhFeadán. Ach ar a fuair m'athair amach tráthnóna í ar ardais na mbó fuair sé an bhó ghorm caillte agus bhí bláth beag feola chomh maith uirthi agus ar ndóighe bhí siad santach ag feoil an uair sin ach ní raibh an airgead leis an bhfeoil a cheannacht. Ach tháinig sé abhaile leis na ba eile is an bhó ghorm amuigh. Bhuel dúirt fear de na driotháireachaí, Gabhfaidh muid amach agus feannfaidh muid í, a dúirt sé, agus seilfidh muid í agus bainfidh muid ar ndóighe sár na bith nach fágáil ag na madaí. Ach fuair siad amach ar mhodh ar bith ar shiúl oíche agus thug siad, bhí cúnamh fear leofa, tuilleadh daoine leofa, bhí comharsanaí maithe le mbaile an uair sin. Ach tharraing siad an bhó isteach an bealach i gcónaí, i gcónaí fud an bhealaigh agus thug siad go dtí an teach í. Feannadh an bhó agus réitíodh í agus chuir siad i stanna í le neart salainn uirthi. Ach go díreach an lá céanna cailleadh í, bhí páirtí i bPort an Chlóidh a dtugadh siad Breá Mháire Ruairí orthu agus tháinig siad, bhí aithne mhaith acu ar an mbuin, bhí siad go síoraí thuas i mBaile na Cille uair an gcuairt agus bhí aithne acu ar mháthair, mar a dúirt an fear eile. Ach chonaic siad an bhó ghorm ag dul amach tráthnóna a bhí ann agus í go agus níor stop sí, dúirt siad go ndeachaigh sí le halt ar bharr Rinn Phort an Chlóidh. Bhuel, sin an méid a bhí sa méid sin, ach bhí an bhó saillte ar mhodh ar bith ag mo mhuintir insa teach agus briseadh an oíche seo í agus sháraigh orthu a bheith á hithe, bhí cuid feola chomh righin le giúsach. Á, bhuel, dúirt fear acu, caithfidh muid amach í. Ní chaithfidh, dúirt an fear eile. Tiocfaidh tuilleadh bréagaithe, b'fhéidir nach bhfuil sí sách bruite. Ach go díreach thimpeall 's 12 san oíche, tháinig an bhó rua ghéibheannach chuig an doras. Mo choinsias, a dúirt m'athair, gabhfaidh sí amach anois. Ar mhodh ar bith, sin é géibheannach na bó atá ag an doras, ní bó cheart í chor ar bith, tá sí tugtha as. M'anam, a dúirt an driotháir eile, nach ngabhfaidh sí amach má théann ach go gcoinneoidh mise píosa dhaoithe sa stanna le m'aghaidh féin ar mhodh ar bith. Tá sibh ag tabhairt isteach agus ag creidbheáil an iomarca graithí síofróg. Coinneoidh mise píosa dhaoithe, a dúirt sé. Bhuel, má choinníonn, a dúirt m'athair agus an driotháir eile, coinnigh ach caithfidh muid amach cuid di ar mhodh ar bith. Chaith siad amach cuid di chuig na madaí agus choinnigh an tríú driotháir píosa dhaoithe insa stanna i gcónaí. Ach chuir sé síos greim dithe i bpota dhó féin an oíche seo le bruith. Agus nuair a bhí sí ag fiuchadh, d'éirigh mo dhuine bocht amach asti ag caitheamh an uisce uaidh, bhí lochán beag síos fán teach, agus fuair sé síos bhí an canna uisce leis na fataí a ní ná rud eicínt ar ndóighe. Agus nuair a chrom sé insa lochán, ar éirigh sé féin, bhí an bhó ina seasamh os a chionn agus í ag faire go géar agus a dhá súil grinn ag faire bheith dúil aici a súil a chur isteach thríd. Tháinig sé abhaile le deifir. Mo choinsias, a deir sé, an méid atá fágtha sa stanna ach gabhfaidh sé an craic anocht. Chonaic mise an bhó sin arís anocht. Bhuel, má chonaic, a dúirt an mhuintir eile, glan amach an méid atá sa stanna ar mhodh ar bith. Ach thug sé leis an méid feola a bhí insa stanna agus chaith sé amach ag na madaí é. Nuair a rinne siad an obair sin níor mhothaigh siad torann ná tuaim i ngaobhar an tí ó shin faoi ghraithí na bó. Sin é mo scéal anois. Á, muise, tá mé ag éisteacht le graithí na Sí Ruaidhe ón lá a bhí mé in ann éirí amach, bhíodh an seannéiní i gcónaí ag caint ar an Tí Ruaidh. Ba í an Tí Ruaidh an áit ab uaigní ar thalamh na hÉireann ariamh le graithí síofrógachta agus obair mar sin. Bhí go leor síodh ann agus bhí sé comharthaí a bheith an-uaigneach agus bhí sé uaigneach le graithí síógaí. Bhí fear eile i gCeart na gCloch fad ó shoin agus bhí 4 bodógaí amuigh sa Tí Ruaidh aige ar féarach mar dúirt. Ba é talamh chuile dhuine, ní raibh sé ag íoc aon phingin astu ach go díreach go mbíodh siad fágtha amuigh. Théiteá amach chuile oíche acu agus b'fhurasta féidir a ghreim leis le caitheamh acu. Agus bhí ar an gcaoi sin feadh am fada ach ní raibh aon bhó amháin ag an duine bocht. Agus bhí sé pósta agus bhí family lag páistí air agus ní raibh aon deoir bhainne aige le cur sa tae go mion agus go minic ach leigheas mar dhéanfaí cabhair air ó theach na comharsan. Ach an mhaidin seo na 4 budógaí seo a bhí amuigh, tháinig na 4 budógaí anuas ag an teach agus bhí 4 únnaí bainne acu chomh mór le cliabh agus sheas sé dhá milleán agus choinnigh siad neart bainne leis feadh am fada agus ní raibh aon ghamhain ariamh acu ach an bainne. Mhothaigh mé é sin go minic. Ó, bhí beirt i mBaile na Cille a raibh cruit ar an chaor acu na créatúir. Ach bhí ba amuigh i ladhar an domhain acu in áit a dtugann siad an Tí Ruaidh air. Ach fuair fear na cruite seo an duine bocht amach an lár leis na ba lá breá a bhí ann agus shuigh sé amuigh ar chnocán ar d'fhág sé na ba sa tír uaidh agus ní raibh sé i bhfad ina shuí ar an gcnocán nuair a mhothaigh sé ceol ag na sidheogaí. Dé Luain agus Dé Máirt a d'abraítí iad agus Dé Céadaoin. Ha bhí fear na cruite théis é a chur leofa, Dé Luain agus Dé Máirt agus Dé Céadaoin a d'abraítí é féin. Bhí siad ar siúl scaitheamh maith ar an obair sin, ach ar dheireadh stop an ceol, agus dúirt fear na cruite leis é go raibh sé in am aige a bheith ag tarraingt eile abhaile. Ach ba é cic an scéil é, nuair a bhí sé ag leaindeáil tinn sa teach ní raibh cruit ar bith air. Bhí sé chomh díreach le maide rámha, glan díreach saor ó chruit. Agus bhí an gháir amuigh gur baineadh an chruit dho sa tír uaidh. Agus ansin an fear eile a bhí le mbaile a raibh cruit air féin, an créatúr, cruit i bhfad níos mó a bhí ar an gcréatúr, fear na cruite móire a thugtaí air. Bhuel, a deir fear na cruite móire, gabhfaidh mise amach le mo chuid bó féin arís amárach, a deir sé, le cúnamh Dé, agus má mhothaím ceol, gabhfaidh mé ag cur leof. Ach d'imigh sé, fear na cruite móire, láthair na n-óirthí amach arís lena chuid bó, agus d'fhág sé amuigh sa tír uaidh iad agus shuigh sé ar chorcán lá breá a bhí ann ag faire uaidh, agus ní raibh sé i bhfad ina shuí ar an gcorcán nuair a mhothaigh sé an ceol breá arís, Dé Luain agus Dé Máirt agus Dé Céadaoin. Ach le farasbarr maitheasa thoisigh fear na cruite móire ag cur leof, Dé Luain agus Dé Máirt agus Dé Céadaoin, a dúirt sé, lá aonach an bhréidín. Ara, a dúirt fear de na sidheogaí, go cé hé sin ag milleadh an cheoil bhreá? Ní raibh níos mó ann, stop an ceol, ach tháinig fear na cruite móire isteach, an créatúr, abhaile. Agus a mhéad de chruit a raibh air ag dul amach dhó bhí sheacht n-oiread de chruit air nuair a tháinig sé abhaile, sin an chaoi ar mhothaigh mise ins an scéal. Tá fhios agat tá píosaí talaimh ann a mbíonn na buachalláin bhuí ag fás an téagartha in áiteachaí eile. Ach bhí an fear seo oíche ag dul aníos an gcladach agus mhothaigh sé an cineál ceol ar chois bealaigh síos Abhainn na Bóchar. Agus bhí sé ag tíocht an gcladach ag tíocht leath réidh ag tarraingt ar an gceol ach chonaic sé an feairín beag ina shuí cois bealaigh agus é ag deasú bróige. Agus níl aon mhoill mór ar an mbróig. Tá puth óir agamsa, d'abraigh sé faoin mbuachallán buí, agus ansin ní dhearna an fear a bhí ag tíocht an gcladach ach greim a fháil air. Agus tá sé ráite ar dhos tú greim ar an bhfear beag sin, tá fhios agat, sin é neamhchuid chlann, dtuigeann tú. Ar dhos tú greim air nach dtig leis imeacht. Ach fuair fear an chladaigh greim air. Anois, a dúirt fear an chladaigh, tá mé ag éisteacht le do chuid ceoil, go bhfuil puth óir agat faoin mbuachalán buí. Agus ní ligfidh mise amach as mo lámh a choíche thú go seánfaidh tú an puth óir dhom. D'imigh an bheirt acu. Tar liomsa, a dúirt neamhchuid chlann, agus seánfaidh mé an buachalán buí dhuit. Agus nuair a tháinig siad go dtí an chéad bhuachalán buí, rinne sé beithíoch dho. Suigh suas anois, a dúirt neamhchuid chlann ar an mbeithíoch sin. Shuigh. Agus. D'imigh siad scaitheamh agus nuair a bhí siad imithe scaitheamh casadh buachalán orthu. Seadh buachalán eile buí a dúirt neamhchuid chlann agus ar tháinig siad go dtí é ba beithíoch é. Suigh suas sa maisíocht air seo a dúirt neamhchuid chlann leis. Shuigh agus d'imigh siad scaitheamh agus ba é an cás céanna bhí triúr buachalán bhuí rompu ach d'éirigh fear an chladaigh tuirseach den obair. Anois, a dúirt fear an chladaigh, mura n-insíonn tú dhomhsa teaghlaigh puth óir, cé bith dos na beithígh ach ní fhágfaidh tú mo lámha nó go n-insíonn tú an obair sin dom. Bhuel anois, a dúirt neamhchuid chlann, bhfeiceann tú an buachallán mór sin thoir, a deir sé, atá níos airde ná an chuid eile, gabh soir agus cart aníos é sin agus gheobhaidh tú an t-ór faoi. Lig fear an chladaigh amach é agus ar a lig d'imigh sé mar shlinneán gaoithe sa láimh. Fuair fear an chladaigh seilg an mbuachallán mór buí agus dá mbeadh sé ag cartadh riamh ó shin ní bhfuair sé an beagán óir. Sin an chaoi ar mhothaigh mise anois. Bhuel bhí baintreach an Torn thart anseo níl sí i bhfad as an áit seo. Is bó amháin a bhí ag an gcréatúr agus ba bó mhaith bhain í. Níl 'fhios agam muis ar inis mé an scéal seo dhuit in am ar bith nó nár inis, ach cailleadh an bhó uirthi agus fuair sí fear le mbaile agus dúirt sí leis an bhó a fhanadh. Ach d'fhan an fear an bhó aici. Agus nuair a bhí an craiceann triomaithe, caithfidh tú aol agus salann a chur ar chraiceann na bó anois, an dtuigeann tú. Fuair sí go béal an mheá an lá seo agus an craiceann léithi insa gcliabh agus dhíol sí an craiceann i mbéal an mheá. Níl 'fhios a'm céard a fuair sí air. Ach ag tíocht abhaile dhi bhí sí ag éirí leathmhall tráthnóna, tháinig sí teach ar thaobh an bhóthair agus bhí an fear ag clúdach an tí agus bhí an naíonán ag caoineadh istigh sa teach. Chuir sí bail ó Dhia ar an bhfear a bhí ag clúdach an tí agus labhair sí leis. Bhuel, a dúirt an fear a bhí ag clúdach an tí, más í an ghnáth-oibleagáid orm, a dúirt sí, céard é, a deir sí. An ngabhfá isteach agus an dtabharfá an chíoch don bpáiste atá istigh, tá a mháthair imithe bealach eile. Gabh a deir sí agus fáilte. Fuair an bhean isteach agus leag sí an cliabh ar chois an tí agus shuigh sí istigh ar chineál stóla a bhí istigh aige ach tháinig an fear isteach ina diaidh agus rug sí ar an bpáiste agus bhí sí ag tabhairt an chíoch don bpáiste agus bhí bó ceangailte thíos in íochtar an tí. Bhuel, an aithníonn tú dadaí istigh sa teach seo, a dúirt an fear léi. Bhuel, a deir sí, an bhó sin thíos, a dúirt sí, is cosúil le mo bhó í a cailleadh an lá cheana. Bhuel, sin í do bhó anois, a dúirt sé, agus a bhí tú féin chomh maith, tabhair do bhó abhaile. Agus thug sí léi an bhó, agus bhí an bhó abhaile léi agus luach craiceann na bó a cailleadh uirthi. Sin scéal fíor a bhuaibigh. Bean i gCeathrú Cloch a bhí thall lag na heascairí tráthnóna Uí Sheoighe ag faire ba. Tá's agat féin taobh le bóthar go raibh sé ag Ponc an Fhéacháin Bháin ar ndóighe. Is gearr an bóthar sin déanta. Níl sé déanta thar, bhuel, tá sé déanta le leathchéad bliain creidim. Ach ní raibh bóthar san am seo anois ina bhfuil mé ag dul ag trácht air. Bhí an bhean seo ag faire ba tráthnóna Uí Sheoighe ach cé bith chaoi dtig sí thart an leiceann, tháinig sí soitheach dhá chrann ag dul aniar na Garrantaí Garbha. Agus séard anois an spot céanna a bhfuil an droichead ar an bhFeadán Bán mar déarfá, agus sé barr na hascaille, ach ar tháinig sí abhaile san oíche leis na ba tráthnóna, bhuel dúirt sí, gothaí carr tineadh go fóill barr na hascaille, tuige a dúirt muintir an tí, tháinig mé steamer mór dhá chrann tráthnóna ag dul aniar ansin, a dúirt sí. Thair an t-amadán, a dúirt siad, brionglóideach a bhí tú, ní hea, a dúirt sí, tháinig mé cinnte an soitheach, agus bí uirthi, Tá bóthar inniu ann agus carrannaí ag flyáil chuile bhomaite sa lá. Á bhuel tá an fharraige uaigneach, is measa sa dúbailtín a ghraithín talaimh. Tá an fharraige uaigneach agus bhí sé comharthaithe chuile lá riamh go raibh an fharraige an-uaigneach. Deir siad go bhfuil an fharraige i gcónaí ag tóraíocht ar dhuine a bheith léithe. Níl aon tarna a dtiocfaidh lán mara isteach ar an tráigh ar a bheidh sé a líonadh. Deir siad gur maith leis an lán mara duine a bheith amach leis báití. Sin é anois rud a mhaífidh mise. Agus chomh maith, a dúirt siad, níl a fhios agam an bréag ná fírinne anois é, ach deir siad lá dheireadh an domhain go rachaidh an fharraige isteach i bhfuinchóg mhór le faitíos roimh an mbreith a thabharfas an tAthair Síoraí uirthi. Mhaígh mé an obair sin go minic. Tá tóir ag an bhfarraige mhór ar na daoine agus d'abraíodh na seandaoine fadó ó shin gur b'í an fharraige mhór teampall Naomh Pádraig agus bhí siad ag rá fadó ó shin ar a d'éiríodh seanduine siar anois an áit a bhfuil mise i mo chónaí i mBaile na Cille, bhreathnaíteá amach ar an bhfarraige agus dá mbeadh lá séidte, d'abraítí mar seo, tá bláth bán ar gharraí Phaddy Lally inniu. Oíche Shathairn a bhíonns bhí muid ag éirí bradán fadó ó shin ach bhí ceathrar againn ann. Agus bhí triúr a bhí chuigeamar i gcónaí an uair sin agus fear thiar i nDerry ag ól. Ach b'oíche Shathairn a bhí ann agus bhíthí an uair sin ag goil amach an oíche go le cineál gadaíochta a gceapadh an garda thú goil amach ná báirseoir níor mhaith dhuit é. Bhainfí na heangachaí dhíot agus an curach. Ach fuair muid amach, bhí an clubhouse go maith ann. Agus ag goil amach dhúinn, ba luath linn dhul ag caitheamh eangachaí, bhí an oíche cineál, ní raibh sá gaoithe ann ar chaoi eicínt le haghaidh bradán, bhí sí cineál ciúin. Ach dúirt an fear a bhí ag ól i nDerry, a dúirt sé, gabhfaidh muid isteach insa bpoll dorcha ar an bhFascadh, a dúirt sé, go fóill. Sin an poll dorcha ar chúl na leice thoir, tá's agat, faoin strapa gorm ag barr na spince, sin áit a bhfuil an poll dorcha. Ach. Bhí muid istigh scaitheamh agus fear ag lasadh phíopa. Ó go raibh in ann muid na Piarsaigh, dúirt an fear a bhí i nDerry, cuirigí amach a gcuid maidí agus tugaigí dhuit. Féachaint cé rud atá istigh ar an gcarraig. Ach thug mé féin thart mo shúil ar mhodh ar bith agus ba inniu go sa lá sin sílim gur colm gan ceann a bhí ann. Ach má sea, ach chaill muid allas go raibh muid leaindeáilte ar Phort a' Chlóidh. Agus dúirt an fear a bhí an deiridh go bhfaca sé go raibh sé faighte scaitheamh air, gur fear a bhí ann 's nach raibh cloigeann ar bith air. Ach má sea, shaothraigh muid an tráthnóna sin gur bhain muid Tráigh amach, ach ariamh ó shin ní dheachaigh mé amach aon oíche Shathairn ag iarraidh braideáil. Fadó ó shin bhí cailleach thiar sa gcill ina cónaí agus bhí araid de chrothanna aici. Ní raibh an araid ar thalamh an domhain nach raibh aici, ach bhí sí féin agus páirtí eile a bhí ar an mbaile in aghaidh a chéile. Ach bhí na páirtí a bhí in aghaidh na caillí seo, bhí siad amuigh go mion agus go minic ar ndóiche, ag baint sleamhógaí léi leas fataí, ag iascaireacht ar mhurlais agus ar scadáin. Ach an lá breá seo fuair siad amach an ceathar fear seo b'fhearr a bhí san áit ag baint sleamhógaí. Agus bhí an chailleach, bhí fhios aici gur siad a bhí amach. Ach bhí beirt dheartháireacha leo beaga ar an mbaile is bhí siad ag imeacht ar ndóighe mar bhí leithéidí riamh ar an gcuairt. Ach fuair siad isteach i dteach na caillí agus ní chuir an chailleach aon athbhail iontu. Ach sé an obair a bhí ar an gcailligh Bhí poll uisce i lár an urláir aici agus báisín istigh ins an bpoll acu ar an uisce snámh agus an chailleach ar a dhá glúin ag taobh an phoill agus í ag tabhairt dó. Ní raibh fhios ag na deartháireacha beaga céard a bhí ar siúl aici. Ach thoisigh an t-uisce ag oibriú istigh sa bpoll agus bhí sé ag oibriú anonn agus anall agus cuid de ag tíocht amach ar an urlár ach thiompaigh an báisín ar deireadh. Agus shéid an lá, agus tháinig cuma na hoíche ar an lá, agus d'éirigh sé ina stoirm gaoithe móire. Ach na créatúir a bhí ag baint na sleamhóg, bhí siad ag dul aniar ag tóin na páirce móire, agus cuireadh isteach iad mórán ar na carraigeachaí, agus fuair an curach suas ar stuaicín géar a bhí ansin, agus thiompaigh an curach. Ach shábháil triúr acu iad féin agus báitheadh an fear eile. Leacaí a bhí ar an bhfear eile, agus níl aon lá ó shin nach bhfuil staicín leacaí tugtha ar an staca sin, agus ba í an chailleach a rinne an obair sin, ach má sea, bhí daoine mór léi ní ba mhó, bhí faitíos acu roimpi, bhí sí in ann chuile shórt a dhéanamh, bhí sí in ann gaoth mhór a thógáil, agus bhí sí in ann caill a dhéanamh. Ó, sin é tír faoi thonn, tír faoi thonn. Mhothaigh mise m'athair ag inse go minic, bhí a athair féin, sin é a bhainis m'athair mór, bhí sé féin agus ceathrar eile amuigh le curach, bhí féin an uair sin ag ruipeáil troisc, dtuigeann tú. Bhí draoithe mór acu, dtuigeann tú, fada, bhuel, bheith ansin abhus Ceithre phunt an meáchan go luaith ar an dtriúr sin agus bhí sé duibheáin air sin, trí duibheán mhór ar chaon cheann. Bhuel, chaithfeadh baghte a bheith air sin agus ní raibh an bhaghte ab fhearr a bheith ar an dubhán ach scudal. Bhí tú cinnte greim go scudal, dtuigeann tú. Níl maith ar bith ann le n-ithe ach baghte maith troisc. Ach leis an scéal a athrú, mar dúirt an fear le faoi thír faoi thonn, mhothaigh mise m'athair ag insean, Fad ó shin, nuair a bhí a athair féin ina bhrian óg, d'imigh siad siar 'na bhainc anois, ba é an banc a bhí acu Solas an Mhionnáin, ar ndóighe, ba é an banc ab fhearr le haghaidh troisc an uair sin. Fuair siad siar, é féin agus ceathrar eile, agus thoisigh siad ag ruipeáil troisc. Ach chaith m'athair mór amach an rope ar an turn seo agus lig sé go tóin é. Agus go céard a bhí aníos leis ar an rope ach duilleog dhamáiste agus í leathmharaithe. Agus níl ann ach go raibh sí istigh sa gcurach aige, chuir bean aníos a claigeann taobh amuigh dhíobh. Go raibh ár n-anam ag na Piarsaigh, a dúirt sí, bainigí baile amach. Bhí pota gamáiste thíos agam ag baile gar an tí atá amuigh ag obair. Agus chaith tú do sheanroipear lofaí anuas i mo leataobh agus go cé neach seach isteach insa bpota a bhí ar an tine agam agus tá mo phota millte agat. Bhuel ní dhearna siad a mhaith ach scanraigh siad an t-iomarú a chur amach agus tabhairt dhó chomh maith agus bhí siad in ann leis an iomarú. Ach ag casadh dhófa ag coirnéal Chorrúch bhí sé éirithe ina mhaide ghiorta, ina sheit. Ach ar éigin agus bhain sé Trá na Móinte Dubh amach. Is minic a mhothaigh mé m'athair dhá insint sin, agus b'é an scéal fíor. Creidim ar ndóighe, creidim gur cónaí a bhí san spot a dtáinig siad air. Agus mhothaigh mé scéal eile, ní thig liom a ráit anois an fírinne ná bréaga. Ba é an thoir is cionn scoil amuigh ag Port Thurlail. Bhí foireann as Port an Chlóidh amuigh agus bhí siad ag rapáil tuireasc, ba é an rud céanna. Ach a dúirt an fear seo, ba é a bhí thiar an tosaí ag driveáil. Bhí an meáchan ar an turn seo ag dul aníos dhó. Arbh, a dúirt sé, tá dhá thriosc an turn seo ar mo ruparsa, a dúirt sé, an chaoi a bhfuil an meáchan ar mo mhéar, a dúirt sé. Ach ar thug sé aníos an rupar i mbá farraige agus céard a bhí leis ach páiste. Agus thug sé anall go dtí an curach agus bhí an páiste beo beathmhach agus éadach castaí air. Bhuel, thug siad isteach sa gcurach é agus bhí sé cumthaí mar páiste a bhí. Bhuel, a dúirt duine acu leis an duine eile, agus céard is fearr dúinn a dhéanamh? Níl fhios a'm, a dúirt fear den mhuintir a bhí sa gcurach, caith amach arís é. Ach ins an am céanna chuir bean aníos a claigeantaí amuigh agus í ag caoineadh. Dia ár réiteach, a dúirt an bhean. Chaith tú anuas do sheanrupar bréan, a dúirt sí, anuas glan i mullach an tí. Agus bhíodar á chaitheamh anois, agus an páiste a bhí sa gcliabhán, fuaireadar dubháil i bhfasún agus sin é. Agus tugaidh mo pháiste arís dhom, a dúirt sí, ná mura dtugaidh, fear agaibh ní théití shrón a choíche ar thalamh glas na hÉireann. Ní dhearna sé de bhalbhach an páiste a chaitheamh amach arís agus an baile a bhaint amach, ach fuair siad an sá uirthi, phlúch sé le ceo, le cabaistíl barraíl agus le gaoth aniar aneas. Ach ag dul aníos dhófa ag pointe an tsamhraidh, ach go raibh na fir láidir, bhí na maidí ag déanamh trua cheatha san uisce le tréan gaoith, ach rinne siad an tráigh ar éigin, thóg siad an curach, agus sílim i ndéis an lae sin nár maraíodh go leor tuirisc le rupar ó shin. Sin é mo scéal anois dhuit. Maith thú, John. Maith thú. Maith thú. Ach an oíche seo bhí siad ag dul amach i bPort an Chlóidh ag dul ag iascaireacht murlas. B'in an tslí bheatha a bhí an uair sin thart anseo ar ndóigh le cladach graithí murlas. Ní raibh aon mheon ná leann ar thalamh an domhain ach an méid a bhainfí, airgid a bhainfeadh siad amach as graithí iascaireacht. Ach an oíche seo bhí an fhoireann seo thíos. agus i bPort an Chlóidh bhí siad ag caint ar ghoil amach agus bhí go leor daoine ag caint ar ghoil amach ach bhí an oíche séidtí. Tháinig an chuile fhear abhaile ach foireann amháin as Port an Chlóidh. Bhuel bhí cúpla fear as Cill Ghallagáin leof agus bhí fear amháin ann dtugtaí an fear santach air. Bhí sé an-santach an duine bocht i ngraithí murlas agus iascaireacht. Bhí family mór páistí le tógáil aige féin agus ag a bhean, agus ní raibh meon ar bith ar thalamh an domhain aige ach graithí éisc. Ní raibh talamh aige le cur aon uair ná dadaí eile. Sé an méid a bhí ag an phortach móna a bhí le baint aige. Ach an oíche seo leis an scéal a ghiortú, bhí sé thíos ar thrá Phort an Chlóidh réitithe le dhul amach. Ach bhí an oíche cruaidh agus séidtí, agus an fharraige ag caitheamh caipíní amuigh uirthi agus droch-chuma uirthi. Ach tháinig an chuile fhear abhaile ach an fhoireann seo. Ach bhí an fear santach i gcónaí ag caint ar a ghoil amach agus ní ligfeadh abhaile an fhoireann a bhí leis. Ach ar dheireadh thiar, dúirt sé, tá sé thar éagóir, a dúirt sé, an curach a leagan síos agus a gcuid eangachaí a réiteach agus féachaint amach. Tapaidh an winter, a deir sé, gabhfaidh muid amach go cébith go dtiocfaidh muid isteach. Ach d'imigh siad ar uair ar bith amach, chuir amach an mhuireadh, d'imigh leofa soir agus fuair siad soir go dtí áit a dtugann siad Poll na Spince air. Ba dhéanfas 2 mhíle amach amach ón tráigh, ach bhí fear amháin ins an gcurach, an fear tosaigh, agus bhí sé ráite i gcónaí go raibh sé in áir an baile a bhaint amach, go raibh sé róchruaidh. Á, a dúirt an fear santach, ba é a bhí i ndeireadh thiar ag an eangach, a deir sé, bíodh ciall agat, a dúirt sé. Déarfá go mbeadh aníos é thú, a dúirt sé, nach bhfuil muidinne ar scéal chomh mór leat. Ach bhí siad ar an gcaoi sin ag scansaíocht chainte le chéile agus ag sárú ar a chéile. Ach ar dheireadh thiar, Tháinig siad ag curach seo ag déanamh orthu anoir mar a thugtaí ar an scáth muice agus bhí sé séidtí. Anois a dúirt fear den mhuintir a bhí sa gcurach, sin páirtí atá ag dul abhaile tá sé cruaidh, b'fhearr dúinn muid féin a gcuid eangachaí a bhordú agus an baile a bhaint amach. Á bhuel, a dúirt an fear santach, bíodh ciall, Dia ciall dhuit, a dúirt an fear santach, nach ndéarfá go mbeadh an mhuintir ag dul go d'ithe ná ag dul go do chailleadh ar áit na mbungchlár a'm. Ach bhí siad ar an gcaoi sin ach ní raibh an chéad churach i bhfad imithe siar ar tháinig an dara curach anoir. Anois, a dúirt an fear eile acu, nach bhfuil, an bhfeiceann tú chuile fhear ag dul abhaile ach muide, ná cén sórt ceoilíní muid chor ar bith amuigh anseo. Bíodh ciall agaibh, a dúirt an fear santach, gabhfaidh muid abhaile chomh maith libh ar ball. Ach tháinig an tríú curach anoir agus bhíthear dhá clúdach le séideadh gaoithe agus séideadh farraige, ach ar a fuair sí siar thartu, bhuel, dúirt an fear santach, b'fhéidir go bhfuil seo réidh bord dúinn anois. Na heangachaí a tharraingt isteach agus muid ag féachaint leis an trá a dhéanamh. Sé d'am anois, a dúirt fear eile, tá faitíos orm go bhfuil muid caillte. Á níl, a dúirt an fear santach, le cúnamh Dé déanfaidh muid an tráigh. Ach thoisigh siad ag bordú agus bhí breacadh deas murlais ins na heangachaí ach má bhí féin tharraing siad isteach sa gcurach iad agus chuir siad amach amuigh orthu agus réitigh leofa ag iarraidh an trá a dhéanamh. Ach bhí siad ag iomrú agus ag síor-iomrú anoir, ach ag dul aniar dófa ag áit a dtugann siad Leac na mBairneach air, bhí sé éirithe ina mhadaí orthu le gaoth agus le stoirm. Ach rinne siad tráigh Phort an Chlóidhe ar líne leathair éigin, agus le lom-sciortaí na gcreamh a rinne siad an tráigh. Ach ar a bhfuair siad tráigh ní fhaca siad fear ná bean istigh, bhí chuile dhuine ina chodladh. Anois, a dúirt fear acu, ceann na curaí a tháinig anoir, ó tá 'fhios a'm, a dúirt an fear santach, tá faitíos orm go bhfuil muid mealltaí go mbeifear ag iarraidh ár mealladh, ach ina dhiaidh sin tá an gnóchan déanta againn. Ach is minic i ndiaidh uaithe mé, an fear santach a bhí ag caint, ar a rugadh é fad ó shin, Bhí aois mhaith aige an uair sin ar a rugadh é ina pháiste bhí caipín solais ar a chlaigeann agus deir siad an páiste a mbeidh caipín solais air nach mbáfar é agus nach ngabhfar é fhad 's bheidh sé beo. Ba curaí sídhe a tháinig anoir ag iarraidh dtabhairt abhaile ar ndóighe. Taispeánadh a bhí ann ach ab ea go fear a raibh an caipín solais air bhí siad cáití. Ní acu an fhear go brách go bhí a gcuid cosa nite, ní acu aon acu abhaile choíche, in ainnis. Tá na rónta ar ndóigh tá sé comharthaí riamh go bhfuil na rónta faoi gheasa agus go bhfuil treibh mhór nádúir an duine iontu, in ainnis. Agus deir siad más fíor, níl fhios againn ar fíor bréaga, gur clainniú cnólaí mar dúirt fear le graithí na rónta, nach í bhfuil sé anois. Bhí caint ag chuile sheórt fad ó shin. Bhfaighidh tú caint ar an lá a fuair siad troid i Pholl Bhrady fad ó shin ag marú na rónta, bhfaighidh tú caint ar sin. Fuair siad troid réitithe foireann amach as Baile na Cille ag marú rónta, an uair sin ar ndóiche bhí siad santach ag baint olla as rónta le haghaidh leighis, tá leigheas mór i graithí olla róin, dtuigeann tú. Na crábhóga a thugtaí iad, ba in an fheoil a bhí róstaí agus an ola bainte as, d'ithití iad as sin. Tá feoil dhubh ar an rón leis an gcnáimh chomh maith le mairteoil, ach go bhfuil boladh fiáin air. Ach an lá seo réitigh siad amach ceathar fear agus bhí fear amháin leofa, cáiteoir a bhí ann ar ndóighe, le haghaidh graithí rónta. Bhíodh maide mór leis i gcónaí le haghaidh spealadh a dhéanamh rónta píosa go mhaide darach agus níl aon rón a dtigeadh sé suas leis nach gcáithfidh sé. Ach an lá seo réitigh siad amach thiar ag na Pointí Dubha, d'imigh leofa soir agus níor stop go ndeachaigh go cladach an Phoill Bhrady agus bhí crap rónta istigh ansin lá breá gréine, síntí istigh ansin ag déanamh bolg le gréin. Ach níor airigh siad na rónta bochta riamh go dtáinig an curach isteach agus gur bhuail sé isteach ar an cineál cladach a bhí ann, ní gaineamh a bhí ann ach cineál cladach méarthógach mín. Ach léim an fear seo amach i go téad ón ruaig, ba éard a bhí ann smaladóir le graithí rónta. Léim beirt eile amach ina dhiaidh agus thoisigh siad ag treascairt agus ag marú rónta go ndearna siad díodóich ar an méid a bhí ann go rónta. Ach bhí rón amháin thuas, rón breac, agus fuair sé sníospairt mhór ar an nduine bocht. Thug sé dúnmharú ach ní raibh sé marbh amach is amach. Ach nuair a bhí an méid sin déanta acu, anois a dúirt fear acu, tá sé chomh maith againn a bheith ag dul abhaile, tá diabhal an lae linn ar bhur bith. Agus ina bharr sin, thimpeall 5 ná 6 de rónta ná 7 gcinn a mhéad a bheifeá in ann a chur sa gcurach, bhí na rónta sin trom, tá's againn. Ach nuair a bhí an curach, na sé ná 7 de rónta sin sa gcurach acu, mheas siad go raibh sáith. Ach theann siad amach gitín beag ón gcladach agus níorbh fhada dhófa go bhfaca siad an rón mór seo ag déanamh isteach go bhanc an éisc i ndiaidh oíche a bheith caite amuigh ag an duine bocht sa solár. Ach nuair a bhreathnaigh sé isteach, Á bhuel, a dúirt sé, Dia dílis dá réiteach, a deir sé, go cén seort slad é sin isteach ar bith ar an gcladach. Ná go cé a mhairfidh ann, a dúirt sé, agus go cé a mhairfidh ann. Bhí an seanrón seo thuas ar an gcladach á úfairt féin agus é i ndeireadh na dé. Á, muise, a dúirt an seanrón a bhí ar an gcladach, a dhuine bhoicht. Nach bhfuil fhios agat go maith go cé a mhairfidh ann, an fear i gcónaí, an fear i gcónaí. Á, muise, a dúirt an rón a bhí amach ón gcladach agus é ag snámhán thart. Múchadh agus báthadh muid, a dúirt sé, agus nár ba fada go raibh a chosa nite. Ach nuair a mhothaigh muintir a bhí sa gcurach an chaint sin, thuig siad go n-iomaireadh Gerrín Trá iontu. Ach níl ann ach go raibh siad ar an gcladach nuair a bhí sé ina thrí tonn. D'éirigh an fharraige mhór ins an spéir. Bhí sí ag caitheamh caipíní dhaoithe a bhí ag dul d'eadar fichid sa spéir. D'éirigh cuma aduain ar taobh aduaidh agus d'éirigh an fharraige corrach ar chuile bhealach. Ach bhí go maith agus ní raibh go dona, tháinig Eoghan Rua abhaile. Ach bhuail sleaic tinnis Eoghan Rua an duine bocht. Luigh sé ar an leabaidh, níor fhága sé sin ná go bhfuair sé bás. Ach ón lá sin amach cuireadh deireadh le gnoithí mharú na rónt in Inis. Bhuel, bhí dream eile i bPort an Chlóidhe chomh maith fad ó shin, bhí siad féin santach ag marú rónta ar ndóigh le haghaidh na hoibre céanna, ag leá na feola agus baint ollastí agus ag ithe na gcreamha, creamhóga a ithe go dtí an fheoil a bhí fágtha. Ba í le mórán an tslí bheatha a bhí le fáil thart le cladach an uair sin. Ach bhí an fear seo úd go téad Eoghan Rua é féin, Eoghan Rua anois ní hé Eoghan Rua a bhí sa bhFál Bradach é. Ach d'éirigh siad amach an lá seo agus bhí Eoghan Rua leofa. Chaith sé píosa maith dhá shaol i Meiriceá agus bhí cineál crúcáil Bhéarla aige agus chomh maith ní raibh ag tabhairt isteach ann go raibh teagasc Dé chor ar bith. Ba cineál fear dhó féin é. Ach an lá seo tháinig siad aniar go Fóide Dúna agus ar an gcladach ansin, cineál cladach atá isteach i bhFóide Dúna ach bhí rónta istigh. D'éirigh Eoghan Rua Phort an Chlóidhe amach agus abhaile leis agus fear eile a bhí leis agus thoisigh siad ag treascairt ag marú. Ach bhí an rón mór seo thuas in íochtar an chladaigh. Agus nuair a tharraing Eoghan an buille ar an rón, á bhó a deir an rón. Eoghan Ruaidh a dúirt sé ná buail ná buail. Ach bhuail Eoghan Rua ina dhiaidh sin an buille ar an rón agus mharaigh sé. Ach tháinig Eoghan Rua abhaile agus fuair sé a chodladh, níor éirigh sé go bhfuair sé bás. Sin é anois an chaoi a bhfuighimse.